Uramit tuɣa d iserwan izzenz wi ksan i Usbanyum aḥend a t-ɛawnen ɣar reḥkam-nnes. U igga ḍḍariba x Irifiyen. U mamec xas qqan belli tuɣa inṭṭar marra wi t-itɛarraḍen di zzect tmurt. فين غادي؟ Di vidyu iɛdun nessiwer belli Lmeɣrib tuɣa dayes aṭṭas imxumbar d umḥizwar x reḥkam i yejjin listiɛmar yudef-it. U zi imxumbar timeqqranin i yemsant di Lmeɣrib qber i listiɛmar, tenni yegga Jilali n Zerhuni itwaɛqaren s Buḥmara. Buḥmara zi udrar n Zerhun i yeǧǧan di Meknas. U netta zi yinni iɣrin lhendasa di rjic ameɣrabi. U wanas idwer d lxalifa n lḥakem di Fas. Mi t-yejjin ad issen marra timesrayin iqarrben zi reqṣar. Maca ṭṭmeɛ yejji-t ad izewwar aṭṭas n tewriqin, u x manaya yesseɛdu di reḥbes ɛamayen. Wani manaya yegga ixef-nnes d refqi u itedɛa ɣar Rebbi, u tuɣa yettarra jar tiqebbar x uɛrar n teɣyuct-nnes, u x manaya yetwasemma Buḥmara. U ikumasa ismuna iwdan x lḥakem d rjic-nnes, u yeqqar-asen belli qa ffɣen abrid n Rebbi. U yesxarreq x iwdan, inna-asen belli netta d uma-s n lḥakem ameqqran, u reḥkam ixess ad idwer i netta. Buḥmara d inni t-iḍfan bdan ttawra-nsen. Maca tixeṣṣura i s-yuqɛen i Buḥmara, yejji-t ad ihwa ɣar Serwan di Arrif, u yarr-it d lɛaṣima-nnes. Uramit tuɣa di Serwan izzenz wi ksan i Usbanyum aḥend a t-ɛawnen ɣar reḥkam-nnes. U igga ḍḍariba x Irifiyen. U mamec xas qqan belli tuɣa inṭṭar marra wi t-itɛarraḍen di zzect tmurt. Min yejjin Crif Muḥemmed Ameẓyan xas ismun Irifiyen u xas azzren zi Serwan u arrin-t ɣar Taza. U dinni imsagar aṭṭas ak rjic ameɣrabi u ixṣar akisen u dinni t-ṭṭfen. Buḥmara rami t-ṭṭfen ggen-t di Xawla u bdan ttarran zzayes di reswaq. U rami teɛdu 3 n simanat, nḍan-t i wayraden maḥend a t-ccen. Asbanyur rami sɣin wi ksan x Buḥmara, kumasan teggen abrid n macina jar Mrič d wi ksan. Maca Crif Muḥemmed Ameẓyan d imjahden irifiyen wa t-jjin ca ad xedmen x rxaḍa-nsen. U Crif Muḥemmed Ameẓyan mmi-s Uzeɣenɣan di Nnaḍur. U familya-nnes tuɣa tebna zzawect di Uzeɣenɣan. Yeḥfeḍ Lqur'an di temẓi u tuɣa meɛruf s laxlaq-nnes i yecnan. U s manaya iwdan tuɣa traɣan-as Crif. Maca din i wi iqqan belli rejdud-nnes zi curafa l-Adalisa i iḥekmen Lmeɣrib. U Crif Muḥemmed Ameẓyan tuɣa igguj x ssiyasa, armani d-iban Buḥmara di Arrif, u tban-d rxedmet Usbanyur di wi ksan. U netta d amezwaru yeksin resnaḥ ḍedd Usbanyur, u mamec xas qqan belli imsagar ak Usbanyur di 100 imucan. Amecnaw Iɣzar n Wuccen d Bni Cikar, u yeqḍa x ljiniralat Pinto d Morales. Maca di 1912, urami iruḥ ɣar Bni Sidal, zzenzen-t ibeyyaɛen, u yehjem-d xasen Usbanyur, u nɣin-t s uqerṭas deg ujeǧǧi. U qqimen Irifiyen xeyqen xas, armani d-iban Muray Muḥend u yesmun Arrif zi jdid. Nhar-nni da, aṭṭas n iwdan temsixḍan jar Crif Muḥemmed Ameẓyan d lmarical Muḥemmed Ameẓyan. Minzi ɣarsen ismawen temcabahen. Crif Muḥemmed Ameẓyan tuɣa d amjahed u yemmut d amjahed. U lmarical Muḥemmed Ameẓyan tuɣa d aɛskari ak Usbanyur di Arrif. U wanas idwer d ljiniral d ameqqran ak Franco di Spanya. Aytma d suytma, tqadiɣ kenniw aṭṭas, u vidyu-ya d aneggaru x rḥarb n Arrif.